Le silence est d'or, la parole est d'argent. Kriké. Kraké. Alor, na lontan, na lontan de sa, lavé in fami, in fami normal, in papa, in momon avèk, zot lavé gingn dé zanfan, in garson, in fiy. Le fiy, solman, la ariv an promié. In zoli ti fiy, parl pa. É le garson, li, kan li lé né, li lavé in ti problèm. Li lé né, li té gingn pa marshé. Li té andikapé. Ébin, le papa, le momon té i yèm zot dé zanfan. Solman, kom le fiy té in ti pé pli gran, zot la fé promèt aèl ke tout son vi, èl va vèy si son ti frèr. É sé sa èl la fé. Oui, papa, momon, mon ti frèr, mi yèm ali tèlman ke la pa bezoin zot fé dir amoin troi foi, in foi la sé, ma vèy si li tout mon vi, toultan ke moin sera la, ma vèy si li. Zot i pé fé konfians amoin. Pa lontan apré ke èl lavé fé se promès-la, ébin, le papa, le momon, l'inn apré lot, zot lé mor. La vi i kontinié, é sa èl la di, èl la fé, èl la vèy son ti frèr, èl té fé kui son manzé, èl té lav son linz, èl té amenn ali promné. É son promnad, té koi son promnad ? Sé ke le matin, li té vé amenn ali koté la foré. É la, li té gard zoizo. Li té ékout le van. Li té gard bann zorkidé, bann flèr. É tousa té inspir ali, li té voi koman tousala, é défoi, li té fé bann fonnkèr pou son sèr. In kou, li té ariv, ékout sa, son sèr ke té apèl Tania, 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 ékout sa. Klikoti, frizoti, plimoti. Ti toulit èk ti kouti, ti zizit pou mon sapo, moin la trouv in plim zoizo. Ah, zoli, in ? Ah, mi la di, klikoti, frizoti, plimoti. Ti toulit èk ti kouti, ti zizit pou mon sapo, moin la trouv in plim zoizo. Donk, son vi té i pas konmsa, té son sèr, ali, é le tan té i pas. Le tan té i pas, son sèr Tania lé devni in zoli, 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 zoli mamzèl ke tout demoun té i gard, in, avèk admirasion. É le bann konpliman, le té i mank pa, é pa lontan apré, ébin, le bann konpliman la ni in ti pé pli sérié, la u bann demann. An mariaz, silvouplé. É in promié, in dézièm, in troizièm, le garson té bien zoli, Tania la pa gingn refizé, la di konmsa, bin, papa, momon lé pi la pou di oui, mé mi pé di oui pou zot, in. É la pa manké, pa lontan apré, la fé la fèt, la nos lété sélébré. É apré la nos, Tania avèk son mari, ébin, zot la pran direksion le kartié, le péi le mari, é zot la parti. San gard dèryèr. Kosa lavé dèryèr ? Dèryèr, lavé in ti frèr ke lété la, di, Tania, amenn amoin, Nania, Nania, piske li té di plito Nania, li, ke Tania dopi kan li té pti, donk li la gard se ti non-la. Nania, Nania, amenn amoin, in, ékout, moin la fé in ti shanson pou, ékout sa. Ékout, in ti bouké flèr bronn, dé ti flèr lorkidé. Si na la brèz sou la sann, i pé sof ankor gaté. Si ou ti lès amoin le tan, moin noré pétèt séy di aou koman koté ou té bien, koman koté ou té dou. Si ti lès amoin le tan, moin noré pétèt gingn di aou koman koté ou té dou, koman koté ou té bien. É la, li anvoy tout in bann kouplé, é plis li shant, Nania, plis i distans, plis li sava. É èl la mèm pa rogard dèryèr. Rienk le ti shanson ti vien dan son zorèy la, èl ti antann, in, moin la pa vedèt dan télé, moin la pa teknikèr sérié, moin la pa mizisien bandé, mi gingn zis may asanbé. Si ou ti lès amoin le tan, moin noré pétèt séy di aou koman koté ou té bien, koman koté ou té dou. Si ou ti lès amoin le tan, moin noré pétèt gingn di aou koman koté ou té dou, koman koté ou té bien. Mé le bann parol, o fir é a mezir, o fir é a mezir, la fann dan le van, é Tania té fine ariv loin, loin, loin. La lign lorizon laba. É li, le ti frèr, li lésèy ral ali dan la pousièr, dan le galé, son koud dékorsé, son vant, son shemiz désiré. La pousièr ranpli son gozié, li an pé pi. Li la tonm kaziman san konésans. É li la rès la, li tousèl, dan la pousièr, atèr la, pi pèrsone otour de li. É banna té fine ariv loin. Kriké, kraké. Toudinkou, toudinkou, na konm in ti briz la souf son shové, li lé atèr kaziman san konésans, é le ti briz la transform an in van, in van de pli an pli for, é sé tout in tourbiyon ke la ni, la tourn dési li, la tourn tèlman for ke la trap ali, la port ali, la port ali, la amenn ali loin, loin dan in not péi ankor. É le ti van tourbiyon ti tourn, ti tourn, ti tourn, la amenn ali dan in landroi ousa lavé in ta d'moun, lavé in ta d'moun réini. In ta d'moun té réini dovan in not moun alonzé. Li té in véyé. Li té in véyé dan in péi ousa banna ti vien pèrd zot roi. In roi, in roi, sa lété saz, sa lété zanti, sa lété bon. É li lavé tout sa in roi i doi avoir, la sazès. Ébin, kan bann demoun, o débi, zot té in ti pé sirpri, in, zot la vi in éspès tourbiyon, la ni, la dépoz in ti zanfan, in ti marmay akoté le roi. É zot la vi sa konm in sign. Figir azot ke le roi la, ébin, dan tout son sazès, li té èm tèlman son pèp ke li lavé zamé pran le tan marié. Li lavé zamé pran le tan avoir in désandans. Ébin, par le fèt, konm li lavé poin de désandans, ébin, banna noré pi komans batay, shamayé pou savoir kisa ti sava èt le roi a la plas le roi. É inn noré di koi, moin le roi parske moin lé pli for. Lot noré di, non, parske moin lé pli fité. É noré été sir ke zot noré fini par batay. Mé kan zot la vi se ti marmay arivé, in pé korshé, mé la défann azot batay. É konmsa, apré le finéray, zot la soign se ti garson la, la bingn ali, la rann ali konm li doi èt, pou èt in roi. É li la devni le roi de se péi-la. É in roi ke lété a la otèr di roi d'avan. Parske tout sak li lavé vi dan la foré, tout sak lavé pas dan son koko d'tèt, si la manièr le bann flèr té éklo, la manièr le zoizo i nouri son bann ti, ébin, tousala, ébin, la fé ke li lété ankor pli saz ke le roi ke li la ranplasé. É tèlman saz ke li, li la fini, kan li té an az, par marié, é li la marié avèk in zoli ti mamzèl. Le pli zoli, le pli zoli de la rézion. Ébin, pa lontan apré, le roi, la rèn la gingn in ti baba, in ti fiy. É la vi ti éspas trè bien dan le péi-la. Le roi, la rèn, la fiy é tout le pèp lété kontan. Kriké ? Kraké. Ébin, pandan se tan-la, sa sèr, Tania, ke lété parti avèk son mari, loin laba, ébin, la pa manké, pa tro lontan apré, le mari, li la trouv ke la limièr ti dans mié dan lé zié in ot ti mamzèl ke sa de son madam. Li la trouv la po in ot ankor té pli dou ke sa ke li té abitié avèk. Ébin, Tania la tonm dan lèr, dan fon, tout son bann rèv, tout son bann, tout sa li lavé imaziné, tout sa li lavé imazine ali, tout sa li lavé projèt ali dedan, ébin, tout la kasé tout d'in kou. É kroi amoin, ébin, Tania ti koné pi ousa mèt aèl. É la, èl ti marsh, èl ti désann, èl ti armont. Son zoli ti po d'pèsh k'èl lavé labitid pran soin, ébin, sa èl ti okip pi. Son zoli shevé k'èl lavé labitid pégné, sa èl ti okip pi. É èl ti mèt aèl akoz tousèl dan shemin. É kroi amoin, kroi pa, dan tousala, afors dan monté, désann, èl ti koz, èl ti pran pi soin d'èl. Par le fèt, in pié d'boi la pous dedan. Oui, madam. Oui. In pié d'boi la fini par pous si son tèt. Oui, mésyé. Oui, mamzèl. Oui, madam. In pié d'boi la pous si son tèt. É kan demoun la komans vi sa, la donn aèl son non. La fol avèk in pié d'boi si la tèt. Ébin, la in fanm, shevé anfarfouyé avèk in pié d'boi si la tèt, mi swèt pa zot voir sa, parske sa i doi pa port la shans, sa i doi pa anons in bon afèr. Donk, dèk demoun ti voi aèl, ti fé kour aèl. É de vilaz an vilaz, de vil an vil, de péi an péi, èl ti fé repous aèl, èl ti fé zèt aèl partou. Ziska zour ousa èl ariv dan in ti péi, dan in vilaz, ousa dan milié, lavé in pui. É tout demoun, ébin, ti vien trap dolo tèr la. Par abitid. É kom partou, kan la débark tèr la, tout demoun la mèt devan, la di, ay, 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 la fol avèk in pié d'boi. Son répitasion té fé dopi lontan. Ay, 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 mon Dié Ségnèr, kosa i sa ariv amoin ? Tout demoun la parti, sof in ti fi. Kom tout ti fi, in, kom tout ti marmay, bien éfronté. É kan èl la vi se madam avèk in pié d'boi si la tèt, èl la rogard avèk dé gro zié komsa. Ah ! É lot la rogard aèl avèk dé gro zié parèy, parske dabitid pèrsone i rès pa kan i ariv. É la, se ti fi la la rèsté. Ébin, èl la pran favèr. Ti mamzèl, donn amoin in pé dolo, silvouplé. Lo ti fi la rogard aèl, la di : « In, mi vé bien donn aou dolo, moin, mé kosa ou donn amoin ? Rogard koman mi lé, mi na pa rien pou donn aou. Si, mi pé, mi na kékshoz pou donn aou. Si ou donn amoin dolo, mi aprann aou in ti shanson. » In shanson ? Ah oui. Bin, lé bon. É la, kan èl la tous la pousièr ke lavé dan son gozié, èl la éséy fé désann in pé, é promès, sé dèt, èl anvoy in ti shanson. Sa, sé in ti shanson, moin la, na tèlman lontan ke moin la antann sa, sé lo sèl zafèr ki rès amoin. Ékout. Si ti lès amoin lo tan, moin noré pétèt sèy di aou koman koté ou té bien, koman koté ou té dou. Si ti lès amoin lo tan, moin noré pétèt gingn di aou koman koté ou té dou, koman koté ou té bien. Èl la éséy rebégéyé pou rotrouv lo shanson. É la, lo ti fi té kontan. Ah oui, ashant ankor. Si ti lès amoin lo tan, moin noré pétèt sèy di aou koman koté ou té bien, koman koté ou té dou. Si ti lès amoin lo tan, moin noré pétèt gingn di aou koman koté ou té dou, koman koté ou té bien. Ah, la ti fi lé fièr, li antann. É si mi rovien domin, ou va aprann amoin lézot kouplé ? É lo landmin, pa manké, èl lé la, èl i aprann lézot kouplé, èl i aprann lo rofrin. É komsa, dé, troi zour, lo ti fi té vien é èl té roshant lo shanson. La pa manké. Pé d'tan apré, néna lo roi, ke li antann dan lo shato, li antann dan son palé, li antann son ti fi lé antrin shanté. La, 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 la. Si ti lès amoin lo tan, moin noré pétèt gingn di aou koman koté ou té dou, koman koté ou té bien. Lo roi, li antann sa, li di : « É, ma fi, vien in ti kou isi, va. Kosa ou lé antrin shanté la ? » Ébin, la momon ke lété pa loin, li di ke, oui, sa sé in shanson, i fé éfèktivman dé, troi zour ke lé antrin shant sa. Èl la aprann sa avèk, ah, koman banna i apèl ankor sèt fanm-la ? Oui, la fol avèk in pié d'boi si la tèt la, la aprann aèl se shanson-la. In fol avèk in pié d'boi si la tèt, i aprann a mon fi shant in shanson, é moin lé pa o kouran, lo roi i di. Mi vé voir se fol-la tout de suit. Alor, dé gard sé alé a koté lo pui avèk la ti fi, é dèk la arivé, la di, lo roi i vé voir aou tout de suit. Lo roi ? É lo roi la domandé, donk lé fé, la amenn la fol avèk son pié d'boi si la tèt dovan lo roi. É la, lo roi la domann aèl : « Ou la aprann in shanson, ma fi la, ke na 7 an ? Ousa i sort shanson-la ? Kisa la aprann aou shanson-la ? » « Ah, mon roi, eskiz amoin de prézant dovan ou komsa la. Ébin sa, sa sé in shanson moin la aprann, ah, na tèlman lontan. Moin lavé in ti frèr. Mon papa, mon momon lavé fé promèt amoin ke toultan ma vèy se ti frèr-la, é moin lavé promèt, mé moin la pa tenir mon promès. É la dèrnièr foi moin la vi ali, voilà. Mon vi la kasé apré osi, mé la dèrnièr foi moin la antandi mon ti frèr, li la shant shanson-la pou moin. » Lo roi la éséy kal in ti larm dan koin son zié, é la di aèl : « Alor komsa, lo ti landikapé, lété out frèr ? » É èl la di : « Oui. » É li, dan lès kal in sanglo d'voi, ébin, sé moin lé dovan ou, Nania. Sé moin out frèr. Hein ? Son zié, lé zié de Tania la rouvèr ankor kat foi pli gran ke kan èl lavé vi le tifi koté le basin dolo lavé rès dovan èl. Koi ? É oui, sé moin. É la, li la tap dan son min, li la kri son bann sèrvitèr, li la di konmsa, rann mon sèr in dinité, lav aèl, nétoy aèl, koup se pié d'boi su sa tèt, silvouplé, pingn son shové. É sé sak la fé. Sèlman, kan té fine mèt aèl bien, bin, otan ke té posib, parske, bin, le poi le bann zané té i pèz bien su son kor, a Tania. Ébin, kan té fine mèt aèl bien, osi zoli ke posib, èl lavé gingn tèlman la ont ke son frèr lavé èm aèl bokou plis k'èl lavé émé. Èl lavé gingn tèlman la ont ke toudinkou, èl la transform an moush. Pa ninport kèl moush, in zoli ti moush larzan, konm nou apèl isi. In ti moush, sa, in ti roflé doré, arzanté su le do. É moin, moin té laba, moin, se kou-la. Moin la vi le ti moush volé. Mi di konmsa, si moin la trap sa, tout suit, mi sava gingn la shans. Le ti moush la pas par la fenèt, moin la éséy trapé dèrièr. Moin la pa gagné, moin la kapoté, é moin la shap dovan zot la pou rakont azot sé zistoir-la. Sèlman, le sèl zafèr moin la retenir dopi se kou-la, sé le silans est d'or, la parole est d'argent, parske na la valèr. Sé zistoir lé mantèr, pa moin lotèr, gramoun lontan la rakont sa.